لا إله إلا الله محمد رسول الله عليه. Di sunatullah, istri ini paham banget urusan har. Makanya nih bang, bang maaf bang, laki-laki nih diam itu adalah emas. Kalau istri minta emas, diam aja udah. Diam, bang. Ini rahasia bang. Kalau ada suami, bang minta emas, diam aja. Bang minta emas, diam aja. Bang, lu kenapa? Gue minta emas, lu gak kasih. Diam itu emas. Di saat lu minta emas, gue diam aja. Katanya gitu. Ha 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 ha